Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai sehari tu hari 5 23 hari bulan 9, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Perintah Sarawak seruran betati ke pengawa projek Jematan Marudi ti suah di sebana orang ba sitak Kaunsil Negeri Marudi ngambil lengkas tembuk digagak ke pengelantang orang ba Marudi enggau Beram. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah kena ngelengkas ke pengawa ngagak jematan tu, perintah udah setuju ngambil kontraktor ke baru ti mayuh penelebak nembuk ke semua projeknya. Jadi saya mengambil serius perkara itu dan saya sendiri dengan Datuk Amar Douglas Uggah mencari solution kepada jabatan kita di Marudi. Dan akhirnya kita ada bagaimana kita nak menyelesaikan masalah kontraktor ini. Akhirnya kita terminate kontraktor yang lama dan kita menerusi prosedur yang ada, kita pilih lagi kontraktor yang baru yang ada pengalaman mengolah jambatan, dan kontraktor itu pernah mengolah jambatan di Long Lama, jambatan Datuk Seri Adenan. Ia maksud ke jaku tu lebuh ti nemuai sambil gawak ngagai peliliah Marudi. Bak pengeraminya megak bisik ngemata ke pengawak nyerah ke surat mangkuk pengawak ngagai Direktur Company Pengerja Piasau Konkret Sendirian Berhad, Tan Sri Datuk Ling Cheong Ho, ianya kontraktor ti nembuk ke projek ngagak jematan Marudi ke diatur bak Dewan Suarah Marudi. Ia madah udah ti ngambil kontraktor baru, projeknya oleh tembuk dalam kandang 24 bulan, ianya diadang tembuk bak ujung tahun 2024. Jadi Alhamdulillah saya nampak kerja tu akan berjalan. Mudah-mudahan 20, ujung 24 jambatan untuk siang dan Miri Marudi kita boleh connect dengan jambatan. Premier Madah udah jembatannya tembuk ilak tu dekat ngemudah ke pejalai mensia mayuh. Hari Miri ke Marudi tau ke hari Indur Bukai serta dekat mantuk nyungkap pemansang ekonomi kelebih lagi orang di menua pesisir. Udah jembatan Marudi ti panjai 650 meter ngau jalai dua lorong tembuk ilak tu dekat nyadi penyungkap pemansang ngagai projek-projek kebesai ti dekat delanggur bak kandang menuanya kelimpah hari ngemudah ke pejalai mensia mayuh. Perintah Sarawak dekat ke bajet 2023 ti dekat dibantai kena 7 hari bulan 10 tu ila ngemerat ke pengawak ngangkat ke pengelantang rakyat. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah agi belanja ti mayuh agi megak patut diberi ngagai Sarawak ngambil bisi dikena berjalai ke projek infrastruktur serta ngangkat ke sektor ekonomi. Kita mahu peruntukan diberi untuk kita melaksanakan lebih banyak lagi program-program berbentuk ekonomi. Program-program untuk meningkatkan lagi kesejahteraan hidup masyarakat. Dalam usaha kita untuk meningkatkan pendapatan masyarakat dan menghapuskan kemiskinan. Ia kelalunya di Menteri Dagang Antarabangsa, Industri Ngau Meranak ke Pukuk Sarawak, ngarap ke agi belanja ti dekat diberi megak patut ditambah. Dikena mantu orang dagang mien enggau jelan pemesai PKS ti udah napik penanggul ketegal pandemik COVID-19. Dato' Amar Awang Tengah maksud ke jaku tu udah ti nerima penemuai merik basa ari Raban Kaunsil Orang Bumi Putra Sarawak di Wisma Sumber Alam Petrajaya Kuching. Tuju penemuai tu ianya madah ke pengawak ti dekat diatur ianya Anugerah Usahawan Bumi Putra Sarawak 2022 ke-6 ti dekat diatur kena 11 hari bulan 11 tu ila di Kuching. Kategori anugerah ti dekat diperebut ianya Anugerah Usahawan Bumi Putra Cemerlang, Anugerah Usahawan Berjaya, enggau Anugerah Usahawan Harapan. Kontraktor ti bisi penanggul ngujungka projek ngadu enggau ngaga baru bangunan sekula Kuda Jai di Sarawak tejanggal patut diletak ukum ke berat nyengkaum diketuka kontrak. Sapit Menteri Pelajar enggau Inovasi Dr. Annuar Rapaee nyemetak bendar madah ke hukum nya patut diberi laban sida ukai semina enda mujur nembuka projek nitihka timpuh ke udah ditetapka tang mega ngenusahka bala pengajar enggau bala nembiak ti enda ulih enda belajar ba endur sementara ti enda menyana. Iya madah udah ti betemu enggau bala pemegai taruh sekeda projek ngadu enggau ngaga baru bangunan sekula, dua batang kebuah kontraktor enda mujur nembuka projek nitihka timpuh ke udah ditetapka. Sekolah ini dua daripadanya mengalami kelewatan yang amat teruk, lebih daripada 30% lewat. Faktor utama yang kita dapat kenali, dapat kenal pasti ialah disebabkan oleh sistem IBS yang digunakan perlu mendapat supply daripada Semenanjung. Jadi itu menyebabkan kelewatan dan juga dari segi tenaga kerja selepas berlakunya COVID ini. Jadi kedua-dua faktor tersebut harus kita lihat dan tangani dengan serta-merta. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas projek pakej 4 ngemansang ke baru sekolah ke udah nyau jai di Julau ngau Pekan Sibu. Ia madah pakej 4 tu nyerangkum pengawak ngagak 4 buah sekolah. Ianya sekolah SK Ulu Pedanum Julau, SK Nanga Serau, Julau, SK Nangantai Julau ngau SK Ulu Binatang Meradong. Digagak ngena ungkus lebih 22.7 juta ringgit. 4 buah sekolahnya dekat disikap mayuh macam infrastruktur ke baru, tinitiah ke peminta ba sekolah baka blok kelas, kuarters pengajar, bangunan asrama pelajar, dewan makai ngau ia kebukai. Berbangunnya Adun Meluan Roland Duat. Lebuh ke ditanya pengarang berita, udah penemuai tu megak madah ke diri ndak terpantup ati ngau projek tik laun tembuk digagak ba SK Nangan Tayeh. Tanpa monitoring projek ini daripada Mancon menyebabkan projek ini delay. Ya. Projek ini sakit. Yang sakit sekarang bukan kontraktor, sekolah, murid. Itu yang sakit. Kalau kita nampak dia. Ia maksud ke penemu ngambil sistem binaan berindustri IBS ndagi dikena lebuah berjalai ke projek sekolah bak kandang menua pesisir ngau menua ulu laban mar mai tamak komponen IBS-nya ngagai tabak projek. Pesta Tatau 2022 dekat diatur baru ke tahun tu udah tik tijanggal ketegal pandemik COVID-19 2 tahun ke udah lalu. Pengerami tu dekat diatur kena 1 ngagai 16 hari bulan 10 tu elak bak pasar Lamak Tatau ngau tebingan Sungai Tatau. Menteri Beupis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai madahkan mayuh macam program dekat diatur berserimbai ngau Pesta Tatau ke tahun tu. Yang kaum berjalai berbala mayuh tau ke Niti Daun, Kiat Ratu Ethnic Fest 2022, Perau Berias, Sukan Rakyat, Tatau Mini Traditional Food, Engkabang Run, Pekit Bermukun ngau Gendang Pampat ke dipasuk Mensia Mayuh. Dan pihak jawatankuasa penganjur Tatau menyangka mungkin lebih daripada 30,000 yang kita jangkakan sepanjang pesta Tatau yang akan kita adakan, iaitu mulai dari 1 Oktober hingga 16 hari Oktober nanti. Datuk John Sikie maksud ke jaku tu buat sebengkah awam pengarang berita, udah tiknya di chairman awam Pesta Tatau ke diatur ba Opis Pelilih Tatau Bintulu. Ia madah Pesta Tatau ke sekali tu ukai seminak numpu ngagai program art ngau main asal. Tang megak kena ngelaku ke barang pemakai asal ari pupu raban bangsa di Pelilih Tatau. Datuk John Sikie megak madah ke polis Tatau dekat meri diskaun 50% ngagai sidak ti kena saman trafik, kena 15 ngagai 16 hari bulan 10 tahun 2022 maya pengeraminya diatur. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud meri tanda pangkat Menua Sarawak ngagai dua iku orang bak sebengkah pengawak ti diatur ba Astana Negeri Petra Jaya Kuching kemari. Pengawak tu depun ke ngau penerima darjah Gemilang Bintang Kenyalang, Panglima Gemilang Bintang Kenyalang Kehormat, ti mai gelar Datuk ngagai Menteri Kanan Perkara Islam Kemboja, Tuan Yang Terutama Datuk Dr. Othman Hassan. Datuk Dr. Othman ianya sikut tuai ti dipebasa bak tikas antarabangsa ketegal pengawak ia ti ngemansang ke Islam di Kemboja. Lalu penerima darjah yang amat mulia Bintang Sarawak, Panglima Setia Bintang Sarawak ti mai gelar Datuk, diberi ngagai Tuan Yang Terutama Datuk Westmoreland Edward Palan. Datuk Westmoreland bansa Bidayuh ari Kampung Duras Siburan iya nya Duta Besai Malaysia ke Holy See Rome, Itali kenyau ari bulan tiga taun 2019. Sama bisi datai ba pengerami tu iya nya bini tuai pemegai menua Sarawak, Toh Puan Datuk Patinggi Ragad Kurdi Taib, Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Datuk Seri Fatimah Abdullah enggau Sapit Menteri Pengangkut, Datuk Doktor Jerip Susil. Projek Perumahan Guru ti deka dipejalaika Koperasi Guru Bumiputera Sarawak Berhad, Kobagus, bedau ulih dipejalaika laban bedau bulih premium tanah. Pengerusi Kobagus, Muhammad Murtaza Manirang madah, semua kertas kerja pasal projek tu udah tembu digaga, tang Opis Tanah enggau Survey bedau meri premium tanah ke projek nya ti bepalan ba Jalai Bako. Muhammad Murtaza madah surat bempu tanah deka dikeluarka udah premium ditemu sereta dibayar ngambi projek ngaga 150 buah rumah teres tiga bilik nya ulih dipejalaika. Iya mansutka jaku tu udah ti nemuai meri basa ngagai Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia, Petra Jaya Kuching. Tuju penemuai tu iya nya endur meri penerang pasal gaya pemansang projek perumahan nya ti deka digaga ba tanah ti bulih 4.05 hektar enggau agih belanja ari perintah menua ti diberi ngagai koperasi nya kena ngaga rumah ti berega entara 300,000 nyentuk ke 350,000 ringgit. Berebak enggau nya, Premier mega bisi nerima penemuai meri basa ari Direktor Opis Pemansik Jenayah Narkotik, Datuk Seri Ayub Khan Maidin Pichai. Pengawa numbuhka skim rondaan sukarela SRS kandang rukun tetangga diperati ulih mantu sida ke bekuasa nagang kes jenayah. Pemesai Opis Pemadah Pelilih Kapit Muhammad Sofi Omar madah pengawa nya patut suah dipejalaika kelebih agi ba dalam komuniti kandang endur nya. Muhammad Saufi madahka pengawa nginau nya mega ulih mantu munaska penyalah bedagang mensia enggau nyeludup migran. Iya mansutka jaku tu ba program Info on Wheels ke diatur ba Rumah Rajman Nanga Semulong di Kapit. Berebak enggau nya, pengari Residen Kapit, Rolin Terence Janting, nangkan mensia mayuh ngambi enda mudah pechaya enggau media sosial ti nyendiaka pengawa puang ke begaji besai di menua luar. Rolin mega ngelalau mensia mayuh ngambi enda mudah tepawah runding enggau sindiket bedagang ke mensia ti ngena modus operandi tu. Ba program tu, Rolin bisi bekunsika penerang pasal orang nipu ngena online ti benung nyadi jam ke diatu sereta minta mensia mayuh bejimat lebuh bekunsika penerang diri enggau orang ti enda dikelala. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.